Zoo os, nyob rau kuv cov phooj ywg, cov viv ncaus los tias cov niam txiv txhua leej txhua tus nyob rau saum Facebook na yom, los tias saum YouTube. Hnub no ces kuv nyob tsev ces kuv xaiv nyav na, los yog tias kuv tev txiv nyav coj los mus ua kom qhuav na yom. Vim rau qhov tias muaj muaj kab mob thiab ces lawv yuav tsis tau nqi li ces koj muab qha kom nws qhuav ces tseg tau ntev koj noj tau ntev thiab. Tsis tas li ntawd xwb los tias niam tais lawv los lawv kuj nyob deb thiab, nyob deb thiab ces lawv kom lawv tuaj ev mus noj no los lawv kuj tias tuaj tsis tau thiab no ces muab xaiv kom qhuav xws li tias muab tev kom qhuav ces thiaj muab xa tau mus rau lawv noj thiab. Vim rau qhov tias cov txiv no yog tias koj muab xa hauv lwm qhov no ces nws tau thiab, rau seb qhua los tias li ntawd nws kuj tau, tab sis yog koj muab xa npiv diam no ces cov no lawv tsis kam xa na. Lawv tsis kam xa ces koj yuav tsum tau muab hais tias ua kom qhuav dom qho na yom, ces lawv thiaj li kam xa xwb. Li ntawd ces hnub no kuv tseem los tev nyav na, ces tev ib co txiv nyav coj los mus tev na. Ces tus no ces yog tus tev tev na. Kuv cov txiv ces nws yog cov no na, cov no ces thaum kuv muab tev tag lawm no ces nws tau ib yam kuv hais ntawm no yog tus uas tev tev ces nws zoo li no na. Yog tias cov Nyab Laj tej no ces lawv ua tus txawv, tab sis ntawm kuv no ces kuv los ua tau ib tug li no kuv tev xwb. Ces koj muab lub txiv tias tev li no na yom. Koj muab txiv tev tias tev taub hau li no mus ces koj muab tso li no na. Koj muab tso li no, koj muab dig kom tias lawv taub hau no los mus na. Koj muab kiv li no kom tias tu ntawm lub taub hau no lub qia dawb txiv lub noob los mus lawm ces koj muaj qhov tias tev tau li no na. Muab tev li no ces muab coj los mus tso rau saum no na yom. Ces noj tsis tag thiab koj muag los pheej pheej yig thiab ces koj muab coj los ua li no xwb na. Ua li no no ces thaum koj ua tau lawm ces yus muaj qhov tias qhuav thiab koj yuav noj tau ntev ntev mus li ntawd na. Ces koj tev li no xwb. Koj muab tev li no xwb. Kuv pom Nyab Laj lawv ces lawv ua nrawm tshaj plaws tab sis yus tsis tau mus ua dua na, yus tsis tau ua dua ces thawj thawj zaug ua xwb ces nws kuj qeeb qeeb na yom. Ces muab ua li no na. Ces thaum kuv tias kuv tev tau lub no ib yam no lawm no ces muab coj mus tso no rau tom no na yom. Muab coj mus tso rau ntawm tej no tej. Yog thaum koj tev li no lawm na yom, koj tev kom puv daim no lawm no ces koj yuav muab coj mus qha na. Yuav muab coj mus qha ces kuv mam li qhia nej hais tias kuv yuav muab coj mus qha es nws zoo li cas no na los. Nws tau ib yam no na yom, kuv muab tev tag ces nws tau ib yam no na. Thaum nws tau ib yam no lawm no ces kuv muab nqa coj mus xaiv na, muab nqa coj mus xaiv seb yuav ua li cas nws thiaj li qhuav los yog tias tej ntawd na. Yog tias tshav tshav kub no yog koj muab ziab tshav ntuj xwb los yeej qhuav zoo zoo kawg thiab nws qhuav tau daj daj zoo nkauj, tab sis nws tsis tshav kub tsis qhuav zoo li ces koj muab coj mus tias qha na yom, los yog tias muab rau taws txhiab los ua li ntawd ces nws thiaj qhuav zoo thiab na. Ces nej nrog kuv mus saib tias kuv yuav qha li cas no na los. Ntawm no ces tshav kub tsis zoo na yom, tshav kub tsis zoo no ces no nws kuj tias yuav tau rau taws li no, yuav muab qha li no thiab ces thiaj li tias yuav zoo thiab ntawd na. Ces tso li no na yom. Muab tso qis hauv ib ntsis koj tev tau koj tseem muab. Ces yuav muab tso hauv no ces koj rau taws kom nws txhawb nws kub tuaj ces nws qhuav zoo li ntawd na. Yog tias thaum nws qhuav tau lawm no ces nws zoo ib yam no na. Nws qhuav tau ces nws zoo ib yam no na yom. Zoo ib yam no na. Ces thaum koj muab qha tag lawm no ces koj muab coj los tias no ziab tshav ntuj li no kom nws tsis txhob muaj dej ces koj muab ntim thiaj li muaj qhov tias tsis muaj qhov tuaj pwm na yom. Ces koj muab ziab tshav ntuj li no kom cov dej qhuav xwb na. Ho tam sim no no ces yog tias wb yuav muab cov no coj los muab tso li no na. Muab tso li no na, qhov no ces yog qhov nws qhuav rho los ces tseem kub kub tseem muaj muaj tias dej tab sis koj muab tso li no rau kom nws tias cov dej qhuav na yom. Nplaum nplaum a. No ces koj no ces qab zib tshaj plaws li na. Koj no ces qab zib kawg ces nws tau muab cov no coj los tiag li no kom nws thiaj li tias huv thiab ne. Ces no koj muab ua no ces koj muab coj los ziab li no kom qhuav na. Txiv hnyav ntawm no ces yog tias tsis muaj leej twg yuav los ces tias nws pheej ncig ces koj muab ua li no ziab ces noj tau ntev ntev thiab. Tsis tas poob nyiaj mus yuav tom tej tab laj na yom, yus poob nyiaj yuav tom tej tab laj ces nws kuj tag ib qho nyiaj thiab yus twb muaj yus txiv na ces yus ua yus li no xwb ces nws yog ib qho tias ua tau huv huv thiab yus noj thiaj tsis tag poob nyiaj laib ntau na yom. Yog tias koj mus yuav tom kiab ib yam li yus muag rau lawv na ces yus muag mus ces muag pheej yig kawg na, tab sis lawv muab ua tau rau yus ces lawv muab rov qab muag rau yus no ces yus muag kim kim na yom. Ces yog tias zoo dua ces yog tias yus ua yus xwb na, tsis tas muab dab tsi li, koj cia muab tev, tev ib yam qhov kuv hais ntawd, muab tev tag ces koj cia li muab tias ziab, muab coj mus qha ces yog tias thaum nws qhuav lawm no ces koj muab coj los tso li no xwb. Ces koj muab ntim rau tej lub tais tej lub thawv no ces thiaj noj tau ntev ntawm na. Qab zib tshaj plaws li no. No ces yeej qab li qab xwb ces yus noj tsis tau ntawm na. Tam sim no muab ziab tag lawm tseem tshuav tias ib qho thiab tseem rov qab mus tev thiab li ntawd na los. No ua tsaug thiab nej sawv daws los koom kuv qhov tias kuv yuav xaiv txiv hnyav thiab kuv cov txiv hnyav kuv yuav muab noj li cas, kuv muab ua li cas es thiaj noj tau ntev no na yom. Ces kuv cov txiv hnyav ces yog cov saum no no, txi ntau tshaj plaws ne yom. Txi txiv kawg li tab sis no lawv muag pheej pheej yig na, lawv yuav pheej yig ces tsis tas muag li na, tsis tas muab muag li, tsuas yog tias koj muab tev li no xwb no ces koj noj tau ntev thiab koj muab qha li no qhuav qhuav xwb no ces txawm tias nyob deb nyob ze los yeej tau ib yam nkaus li ntawd na. Ces ua tsaug ntau ntau uas nej sawv daws los koom kuv nyob rau zaj live los yog tias nyob rau hnub no thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa kuv los yog tias tseem yuav saib xyuas raws kuv qab mus lawm yav tom ntej hais tias nyob rau ntawm kuv teb chaws kuv ua dab tsi noj los yog tias txhua txhua hnub kuv ua dab tsi na yom. Kuv tseem muab tso rau txhua leej txhua tus saib lawm yav tom ntej thiab. Vim rau qhov tias peb Hmoob no ces nws ua liaj ua teb thiab nws tsis tshua tias mus ua hauj lwm teb chaws na yom, nws muaj qhov ntawd no ces peb tsuas tias ua liaj ua teb xwb, peb tsis mus ua hauj lwm teb chaws no ces txhua txhua hnub peb ua noj ua haus zoo li cas no ces yog tias nej twg xav paub no ces raws saib kuv qab mus lawm yav tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa kuv ntev ntev mus thiab no na yom. Ces foom koob hmoov kom cov niam cov txiv txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo muaj dag muaj zog, ho tias cov ua hauj lwm los thov kom lawv muaj dag muaj zog raws lub siab xav thiab xwb, ua yam twg tau raws lub siab xav thiab xwb na. Ces nyob zoo nej os, mam sib ntsib dua lwm zaj video los tias lwm zaj clip tom ntej no no na yom.